Mulle meeldib sõna värelus. Ehkki ma ei saa aru, kas see on sõna enese pärast või selle maailma pärast, mida ta peegeldab. Muidu ma võiksin ütelda, et mulle meeldib ka maasika moos, sellepärast, et seal on pikk A ja pikk O, aga võõramaalased hääldaksid seda masikamos, millest keegi ei saa aru. Nii et ikkagi värelus. Sellepärast, et kui midagi väreleb, siis eestlase jaoks on kõik olemas. Muu maailma jaoks võib see olla mingi väikene asi, aga eestlase jaoks algab maailm värelusest.